Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Untuk itu perlu sekali kita mendengar kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ini. Kerana Rasulullah dan sahabat ini adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang telah sukses di dunia dan sukses di akhirat. Orang yang dijamin masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk itu apabila kita meniru kehidupan beliau, maka kita akan sukses baik di kehidupan dunia maupun di kehidupan akhirat. Sebelum kita mendengar cerita ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang Umar radhiyallahu anhu dan seorang lelaki melihat sekumpulan orang. Dikeluarkan oleh Ibnu Al-Munzir dan Sa'id bin Mashhur dari As-Sa'shi bahawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu tengah mencari seorang lelaki sahabat. Ia berkata kepada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, "Mari kita ke rumah si fulan untuk mencarinya." Lalu keduanya sampailah ke satu rumah yang pintu rumahnya terbuka. Kelihatan lelaki itu sedang duduk ketika istrinya menuangkan sesuatu ke dalam sebuah wadah lalu diminum oleh lelaki itu. Umar berkata, "Inilah yang membuatnya sibuk dan tidak datang menemui kita." Abdurrahman bertanya kepada Umar, "Apakah yang kamu lihat dalam wadah itu?" Jawab Umar, "Aku takut sekiranya perbuatan kita termasuk dalam perbuatan mencari-cari kesalahan orang lain." Kata Abdurrahman, "Inilah yang dinamakan mencari-cari kesalahan orang lain." Umar bertanya, "Bagaimana kita bertaubat dari perbuatan ini?" Abdurrahman menjawab, "Jangan menceritakannya kepada seorang pun apa yang telah engkau saksikan itu, dan selalulah berbaik sangka kepadanya." Lalu kedua sahabat itu pun kembali. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dari Taus bahawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu keluar pada suatu malam untuk melihat-lihat sekumpulan orang sedang berkemah di pinggir kota Madinah. Ia melewati sebuah rumah yang di dalamnya terdapat beberapa orang yang meminum khamar. Lalu ia berteriak ke arah mereka, "Apakah kamu telah berbuat fasik? Apakah kamu fasik?" Beberapa di antara mereka berkata, "Allah telah melarang kamu dari perbuatan ini atau mencari-cari kesalahan orang lain." Maka Umar pun meninggalkan mereka. Dilanjutkan kisah Umar radhiyallahu anhu memanjat tembok rumah orang yang sedang menyanyi. Dikeluarkan oleh Al-Qariti dari Saur Al-Kindi bahawa Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu melakukan kegiatan rutinnya, yaitu meronda di sekitar Madinah. Pada satu malam, ketika itu ia mendengar suara lelaki sedang menyanyi. Lalu ia memanjat tembok rumah itu dan masuk menemui lelaki itu dan berkata kepadanya, "Wahai musuh Allah, apakah kamu mengira bahawa Allah akan menutup dosaku? Kamu telah melakukan maksiat?" Lelaki itu berkata, "Dan engkau ya Amirul Mukminin, janganlah terburu-buru menghukumku. Aku hanya melakukan satu kesalahan, sedangkan engkau telah bermaksiat 3 kali. Engkau mencari-cari kesalahan orang lain, sedangkan Allah berfirman, wala tajassasu, dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain. Quran surah Al-Hujurat ayat 12. Dan Allah juga berfirman, wa'tul buyuta min abwabiha, dan masuklah ke dalam rumah melalui pintu-pintunya. Quran surah Al-Baqarah ayat 189. Sedangkan engkau telah memanjat tembok untuk menemuiku dan masuk ke dalam rumahku tanpa izin dariku. Allah juga berfirman, "Wala tadkhulu buyutan khaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha." Janganlah kamu masuk ke dalam rumah yang bukan rumah kamu hingga kamu meminta izin untuk masuk dan memberi salam kepada penghuninya. Quran surah An-Nur ayat 27. Umar berkata,
apakah kamu mempunyai kebaikan yang dengannya aku akan memaafkan kamu? Jawab lelaki itu, ya. Kemudian Umar memaafkan lelaki itu dan kembali. Dilanjutkan kisah Umar bersama seorang tua. Dikeluarkan oleh Abu Asy-Syaikh dari As-Sadi, katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu keluar untuk meronda seperti biasanya. Ikut menyertainya adalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Mereka melihat cahaya keluar dari sebuah rumah. Lalu mereka mengikuti arah cahaya itu dan masuk ke sebuah rumah tempat lampu itu disimpan. Ia melihat seorang lelaki tua sedang duduk di hadapannya. Terdapat khamar dan hamba perempuan yang sedang menyanyi. Lelaki itu tidak menyadari kehadiran Umar. Lalu Umar radhiyallahu anhu memarahinya dengan berkata, aku tidak pernah melihat pemandangan yang lebih buruk dari pemandangan ini, dan seorang lelaki tua yang menunggu agar kepalanya dipancung. Lelaki tua itu pun berkata, ya Amirul Mukminin, apa yang telah engkau lakukan ini adalah lebih buruk. Engkau telah mencari-cari kesalahan orang lain dan engkau telah masuk ke rumah orang lain tanpa izin. Maka Umar radhiyallahu anhu berkata, kamu benar. Kemudian Umar pun keluar dari rumah itu dengan menggigit pakaiannya sambil berkata, ibuku kehilangan Umar. Jika Allah tidak mengampuni dosaku. Sementara itu lelaki tua itu bersembunyi dalam rumahnya kerana takut sekiranya Umar menjatuhkan hukuman kepadanya. Karenanya ia tidak menyertai majlis Umar radhiyallahu anhu. Pada suatu hari Umar menyadari akan kehadiran lelaki itu di dalam majlisnya. Tetapi lelaki itu duduk sambil menyembunyikan dirinya di belakang orang agar tidak terlihat oleh Umar. Namun Umar dapat melihatnya, lalu memanggil lelaki itu untuk menemuinya. Lelaki tua itu pun menghampiri Umar. Dengan merapatkan bibirnya ke telinga lelaki tua itu, Umar radhiyallahu anhu berbisik kepadanya, demi Dia yang mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasul, aku tidak memberitahu siapapun tentang perbuatan itu dan tidak pula kepada Abdullah bin Mas'ud yang bersama-sama denganku pada malam itu. Lelaki tua itu berkata, ya Amirul Mukminin, rapatkanlah telingamu kepadanya. Umar pun merapatkan telinganya. Lalu lelaki itu berbisik, tidak juga aku, demi Dia yang mengutus Muhammad dengan agama hak dan sebagai seorang Rasul, aku tidak melakukan perbuatan itu lagi hingga aku duduk di majlis ini. Maka Umar berteriak, Allahu Akbar. Dan orang-orang dalam majlis itu tidak mengetahui mengapa Umar bertakbir seperti itu. Dilanjutkan kisah Umar bersama Abu Mihjan Al-Qalabi. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Abu Kalabah, katanya, Umar radhiyallahu anhu beritahu bahwa Abu Mahjan Al-Thaqafi telah meminum khamar di rumahnya bersama kawan-kawannya. Lalu Umar pun masuk menemui Mahjan dan melihat hanya seorang lelaki di sampingnya. Abu Mahjan berkata, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya perbuatan engkau itu tidak dibenarkan. Allah telah melarang perbuatan mencari-cari kesalahan orang lain. Umar bertanya kepada sahabatnya, apa yang telah diucapkannya. Maka Zaid bin Sabit dan Abdurrahman bin Al-Qam radhiyallahu anhu berkata, ia telah berkata benar, ya Amirul Mukminin, ini adalah salah satu perbuatan mencari-cari kesalahan orang lain. Maka Umar pun keluar meninggalkannya. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabatnya. Apa-apa yang kita dengar, semoga kita dapat mengamalkan. Begitulah kehidupan sahabat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa Allah Subhanahu wa taala ridho kepada beliau, kepada sahabat? Karena beliau dan sahabat begitu taat kepada Allah dan Rasul. Kita tutup majlis dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.